future tense ይሄ past tense ከስሙ ጋር አትዳረቁ መጨረሻ ላይ ነው መነግራችሁ ዛሬ ሁልጊዜ ስለማደርገው ነገር በቋሚነት ስለማደርገው ነገር እንማራለን ቃላትን ታያላችሁ አዳዲስ ነገሮችን ታዩበታላችሁ ፕሊዝ እስከ መጨረሻው ይዩት ከዚህ ትምህርት በደንብ ታተርፋላችሁ የሚሰማም ነገር አለ እናንተም ጥቅም ላይ ወዲያው ልታውሉት የምትችሉት ነገር ስላለ እሱንም ሰጣችኋለሁ ፕሊዝ እስከ መጨረሻው ተከተሉኝ የዛሬውን ትምህርት አሁን ጀምራለሁ እስቲ ዛሬ ደግሞ እነዚህን ቃላት እንይ my day ስል ውሎዬ በሚሉ ሰዱት እንዲነው ቀኔንም ማሳልፈው በሚለው በሱ ሰዱት ኦኬ my day ውሎዬ እንዲነው በየቀኑ ሰኞም ማደርገው ይሄን ነው ማክሰኞም ማደርገው ይሄን ነው ኦኬ this is what I do on Mondays on Tuesdays on Wednesdays እነዚህ ነገሮች ነው ማደርገው ኦኬ ውሎዬ አንዳንዱ እኔ ጋር ያለው እናንተ ጋር ላይ ኖር ይችላል ኦኬ እናንተ ጋር ያለው እኔ ጋር ላይ ኖር ይችላል እኔ ጋር ያለው እንደዚህ ይያለ ይሄዳል ኦኬ አሁን የመጀመሪያው ነው ይዩት I wake up እነቃለሁ ነው ስፔሊንግ ያያችሁ ሂዱ I wake up ስለ ሰዓት ስላለን ቀጥሎ ወደሱ ጋር እመጣላችኋለሁ I wake up አይኔን ስከፍት wake up ነው I get up ካልጋ ስወርድ ነው right I get up I take a shower I get dressed I make the bed አልጋ ሰራለሁ አይደለም አሁን እዚህ ጋር አልጋይና አነጥፋለሁ make መስራት አይደለም make ማድረግ no to make a bed or to make the bed is alga ማንጠፍ እኛ ማንጠፍ ምንለው እንግሊዘኛ make the bed ይላል okay I have breakfast ቁርሴን እበላለሁ የታለ እዚህ ውስጥ መብላት አሁን እዚህ ጋር የታለ እዚህ ጋር መብላት የሚለው ማለት አንችልም have dilexical verb ነው ምን ማለት ነው dilexical verb ዋናው ትርጉሙ ያለው breakfast ላይ ነው እንጂ have ላይ አይደለም ቁርስ እበላለሁ ነው I eat breakfast ከማለት I have breakfast የሚለው ይመረጣል ያ ስህተት አይደለም ኦኬ ከዛስ ምን አለን I go to school I drive to work መኪና ካለኝ ወደ ስራዬ የነዳው ይሄዳለሁ I drive to work ወይም I go to work ወደ ስራ ይሄዳለሁ I start work ስራዬን ጀምራለሁ I have lunch ዋናው ነው አሁንም ይውት I eat lunch ከማለት I have lunch አልኩ I eat lunch ስህተት አይደለም በጣም የተለመደው ግን I have lunch ነው ኦኬ I have tea ማለትም እችላለሁ አሁን እዚህ ጋር ለሚጠጣም ነገር I have tea ሻይ እጠጣለሁ you can also say I drink tea ከዛ I finish work ስራዬን ጨርሳለሁ I leave work በነገራችን ላይ እቺኛዋ leave ይወት LIVE መኖር የሚለው አይደለም I live in Addis Ababa I live in Adama I live in ቢሾፍቱ ምናምን የሚለው ሳይሆን እዚህ ጋር ካንድ ቦታ መራቅ ከስራ ቦታ መራቅ ርቆ መሄድ go ነው ተመሳሳዩ ቃል ኦኬ I leave work ከዛ I arrive home ወይም I get home GET I get home ሁለቱም ያስኬዳል ሁለቱንም ብትሉ ችግር የለውም I arrive home I get home I have dinner አያችሁ I have breakfast I have lunch I have dinner አሁንም እዚህ ጋር dinner የሚለው እራት ነው I have dinner እራቴን እበላለሁ የታል መብላት ነው you say I have dinner have ስል አለኝ አይደለም እዚህ ጋር ትርጉሙ እሱ አይደለም I have dinner ከዛ I watch TV መጨረሻ ላይ
I go to bed. I go to bed. እችን ነካ አድርጌላችሁ ልለፍ እስቲ what time is it ርዕሳችን ስለ ሰዓት ባይሆንም ትንሽ ነካ አድርጌላችሁ ልለፍ እንግዲህ ስለ ሰዓት ሲነገር it is 5:09 it is 5 minutes after 9 እንዲህ አይነት ነገሮች አሉ ግን እንደ ጀማሪ እንደ A1 ተማሪ it's 9:05 እንደዚህ ብል ችግር የለም different ሲሆን it's 9 o'clock አሁን past 5 minutes after ምናምን ሳልን ይባላል ይቻላል you can say አንድ ሰው ስንት ሰዓት ሆነ ሲለኝ it's 9:05 አንዳንድ ቦታ 9:05 ይላሉ ሰተት አይደለም እሱ it's 9:05 it's 9:05 ብለም ችግር የለም ኦኬ 9:10 በቃ ቁጥሮቹን ማንበብ አትቸገሩ ሌላ ውስጥ አትግቡ ኦኬ it's 9:10 it's 9:15 it's 9:20 it's 9:25 it's 9:30 it's 30 minutes after no 9:30 በቃ እንደዚህ በሉልኝ ሰዓት ስትጠየቁ all right ያን ምናልባት በሌላ ጊዜ እንደዚህ past ደግሞ እኮ ይባላል ይሄኛው ዘይቤ ይሄኛው አባባል ደግሞ ይሄኛው ነው እንደዚህ ነው ለማለት ደግሞ እዛኛው ውስጥም እንገባለን ኦኬ ስለዚህ we say it's 9 o'clock it's 9:05 it's 9:10 it's 9:15 it's 9:20 it's 9:25 it's 9:30 ይባላል ቀጥሎ ወዳለው ጋር እንምጣ እዚህ ውስጥም ጉዳይ አሁን ለ10 25 ጉዳይ to 10 እንደዚህ ያልኩ ባልሄድም 9:35 perfect english ምንም ችግር የሌለው it's 9:35 ቢላችሁ ሰው 9:35 ማለት 25 ጉዳይ ማለት ነው ኦኬ ቁጥሩን ጥሯት በቀጥታ ምንም ስተት የለው 9:35 9:40 9:45 9:50 9:55 ከዛ 10 o'clock okay different ሲሆን we say o'clock በጣም ቀላል ምንም ሳትቸገሩበት ወደሚቀጥለው ልግባላችሁ and be unique አሁን ሰውን ብንጠይቅ ኦኬ ሰውን ብንጠይቅ ስለውሎዬ በስንት ሰዓት የሚላለው አሁን መግቢያዋን ይወት what time do you በስንት ሰዓት ነው ምን የምታደርገው እነዚህ ነገሮች አስፈላጊ ሆኖ ሲገኝ መጠየቅ እንችላለን በነገራችን ላይ ዋና ነገር ነው እንጂ ምን ጠይቀው ስንት ሰዓት ላይ ነው ልብስ የምትለብሰው ብዙም ላይ ያስፈልገን ይችላል okay then we can say what time do you get up what time do you take a shower what time do you have breakfast what time do you go to school what time do you have lunch what time do you go to work all right እነዚህ ሁሉ ይሆናሉ ምክንያታዊ ይሆናል አሁን ለምሳሌ what time do you make the bed አልጋህን ስንት ሰዓት ላይ ነው የምታነጥፈው አልጋ ለማንጠፍ ሰዓት አልይዝም መጠየቅ ካስፈለገ what time do you እያልን መሄድ እንችላለን ነው ሐሳቡ ኦኬ what time do you finish work አሁን ይቺ ቆንጆ ናት what time do you finish work ስንት ሰዓት ላይ ነው የምትጨርሰው what time do you leave work ከስራ የምትወጣው ስንት ሰዓት ላይ ነው what time do you arrive home እቤት በስንት ሰዓት ነው የምትደርሰው what time do you have dinner what time do you have dinner what time do you watch TV what time do you go to bed what time do you go to bed okay all right እነዚህን ካየን እስቲ ኮሜንቶቻችሁ ላይ ጥያቄ ጠይቁ እኔን ጠይቁኝ what time do you በሉና ቢያንስ ከ7 እስከ 10 ትልቁ 10 ትንሿ 7 don't forget ጻፏት ሲጻፍ ቆንጆ ነገር ነው ኦኬ ስፔሊንግ ሳትስቱ እዚህ ላይ እያያችሁ እዚህ ላይ ያለውን ነገር ቁጭ አድርጉልኝ
ትለምዳላችሁ። የምናደርጋቸው ነገሮች ድግምጋሚ ነገሮች ናቸው። ለምሳሌ በጊዜ መነሳት ወይ 7 ተኩል ላይ መነሳት ሁሌ የማደርገው ነገር ሊሆን ይችላል። ኦኬ have a shower የሚለው always ባይሆን usually ሊሆን ይችላል። drink tea የሚለው always ሊሆን ይችላል። በየቀኑ ከሰኞ እስከ ሰኞ ቡና የሚጠጣ ሰው I always drink coffee ይላል። I always drink coffee በቃ የማልጠጣበት ቀን የለም ነው ሐሳቡ። I always drink coffee። ስለ ሻይ ብትጠይቁኝ እኔን አሁን ስለ ቡና ብትጠይቁኝ why I always drink coffee. I always drink coffee። ሻይ ደግሞ ብትጠይቁኝ እንደ ቡናው አይሆንም። I usually drink tea. Okay? ቡና ከሆነ always ነው። Okay? ቡና ከሆነ always ነው። tea ከሆነ usually ነው። እንደ always አይሆንም። እንደ always አይሆንም። sometimes milk sometimes በየቀኑ no አልጠጣም usually አይደለም። Okay? ስትመጣ ወተት ይዘና ከተባልኩ ይዤ ሄድና sometimes wine beer ቢራና ወይን ብትሉኝ ደግሞ never. I never drink beer. I never drink wine. All right? I never drink. አሁን coffee always, tea usually, milk sometimes, beer or wine never. አሁን አያችሁት ከalways usually ዝቅ ይላል፣ sometimes ዝቅ ይላል ትንሽ፣ never ጨርሱ። በዚህ መሃል ሌሎች አሉ። በዋናነት እነዚህ ናቸው እንጂ like often አሁን often በሉ እያሉ አሳድገውን አሁን ደግሞ often እያሉ ነው። ታውት እሱን አራቷን ግን ያዙ፣ በጣም አስፈላጊ ናት። okay እስቲ እዚህ ጋር question and answer ይላል። question and answer ምን አለ? የመጀመሪያው ምን አለ ነው? ምን አለች ነው? good afternoon sir, my name is Melat. oh ሴት ነች። እሺ good afternoon sir, my name is Melat. may I ask you some questions? ጥቂት ጥያቄዎች ልጠይቅህ እችላለሁ? ፈቀደላት። yes you may አለ። yes you may አዎ ትችያለሽ። may I? yes you may። ቀጥሎ ምን አላት? thank you አለችው። all right thank you ብላ መልስ ሰጠች። what time do you usually get up? አብዛኛውን ጊዜ ስንት ሰዓት ነው የምትነሳው? ምን አለ? I usually get up at 7። ትንሽ ኖት ልስጣችሁ እዚህ ጋር I usually የሚለው ጋር I get up at 7 o'clock usually no እዛ ሳይሆን I usually I ካልኩ በኋላ you ካልኩ በኋላ he ካልኩ በኋላ ነው እነዚህ ነገሮች always usually sometimes እና never የሚመጡት። አሁን ለምሳሌ I እና go ቢመጣ I go ቢሆን I go always no I always go. I sometimes go. I always go. I usually go. I sometimes go. I never go. አያችሁ በአይና በጎ መሃል ነው እነዚህ የሚገቡት። በአይና ከም መሃል፣ በአይና get up መሃል፣ በአይና have መሃል እነዚህ ሰንጥቀው ይገባሉ። ኦኬ ስለዚህ I usually get up አለሱም I usually get up. I sometimes get up. I never get up. I never get up early. I never get up at 7. Okay? I never get up. እሺ
ምን ጠየቀችው ቀጥሎ what's the first thing you do in the morning what's the first thing you do in the morning አቤት እቺን እኮ ቀልጠፍ ብዬ ዛሬ እኮ መቻል እችላለሁ ኦኬ ዛሬ what's the first thing you do መጀመሪያ የምታደርገው ነገር ጠዋት ስትነሳ ምንድነው አለችው what's the first thing you do in the morning እንደው እስቲ ቀልጠፍ ብላችሁ አሁን ትችላላችሁ what's the first thing you do in the morning what's the first thing you do in the morning what is the first thing you do in the morning ምን አለ እሱ I have a shower have መጠጣት አላልክም ቀደም እዚህ ጋር ደግሞ ሻወር ነው ትርጉሙ ያለው ሻወር የሚለው ላይ ነው እንጂ have ላይ አይደለም እነዚህ ዲሌክሲካል ቨርብስ ይባላሉ የቨርቡን ትርጉም የሻወርን ትርጉም አልተሸከሙም ዲሌክሲካል ማለት ሌክሲካል ቫልዩ የላቸው አቤት እንዳላከብደው ትርጉማቸውን የሃቭን ትርጉም አይደለም የምንፈልገው ሻወር የሚለውን አይተን ነው ሃቭ ጋር ምን መጣው ስለዚህ I have a shower ሻወር እጠጣለሁ አይደለም እታጠባለሁ ነው ስለዚህ have እዚህ ጋር መታጠብ ልውሰደው I have a shower you can also say I take a shower and have breakfast ከዛ ቁርሴን እበላለሁ እዚህ ጋር ደግሞ ብሬክፋስትን ካየን have እዚህ ጋር መብላት ሆነ ግልጽ ነው okay what's the first thing you do in the morning I have a shower and have breakfast ወደሚቀጥለው የነዚህ ሰዎች ጥያቄና መልስ አላለቀም ወደዛ ልምጣላችሁ ምልልሳቸው መሃል አንዱ maybe እንግዲህ የተቆራረጠ ይሆናል የመጣው ለምንድነው በታክሲ የምትሄደው ወደ ስራ why do you take a taxi to work why do you አሁን ስታዩት what time do you እንዳልነው why ለምን የሚል ትርጉም ነው አይደለ why do you take a taxi to work is your workplace far from your house workplace የስራ ቦታ your workplace ነው your workplace የምትሰራበት ቦታ far from your house ከቤትህ ሩቅ ነው is your workplace far from your house ምን አለ ሲመልስ that's right ልክ ነሽ I always take አያችሁ አይና take መሃል always መጣች ይሄ ሰውዬ በእግሩ የሚሄድበት ጊዜ የለም I always take a taxi sometimes usually never አይደለም I always take a taxi to work lemon because my office is far from my house far from ከቤቴ far ነው ሩቅ ነው all right that's right I always take a taxi to work because my office is far from my house what time does your work day start የስራ ቀንህ መቼ ነው የሚጀምረው ወይም እንደዚህ ልትለው ትችላለች what time do you start work እንደዚህ ቢባልም ልክ ነው okay what time does your work day የስራ ቀንህ ስንት ሰዓት ላይ ነው የሚጀምረው በሌላ አባባል ስራ ስንት ሰዓት ነው የምትጀምረው እንደሱ ለማለት what time do you start work what time do you start work ምን አለሱ I start work at 2:30 I start work at 2:30 o'clock አንልም በነገራችን ላይ 2 ድፍን ቢሆን 2 o'clock እንላለን okay ቀጥሎ ምን ጠየቀችው when መቼ የሚለው ጋር ደግሞ መጣች what time do you where do you okay why do you አሁን ደግሞ መቼ ወይ በስንት ሰዓት when what time ተመሳሳይነት አላቸው ታይምን ነው የሚጠይቁት ስለዚህ when do you usually have lunch when do you usually have lunch አብዛኛውን ጊዜ ስንት ሰዓት ነው ምሳ የምትበላው ምን አለሱ I eat lunch ይቻላል ግን I have lunch at 7:15 with my friends ከጓደኞቼ ጋር with my friends
with my friend ከጓደኞቼ ጋር I have lunch at 7:15 with my friends ቀጥሎ ምን ጠየቀችው where እንግዲህ ከምሳ በኋላ ቡና ይኖራል ብላ ገምታ alright ያው ብዙ ጊዜም ይኖራል አይደለ where do you prefer to have your coffee ቡናህን ወይ ቡና ስትጠጣ የት ነው የምትመርጠው ውጪ ካፌ ነው ወይስ እዛው ቢሮህ ውስጥ ነው ምን አለ እሱ ሲመለስ I usually have አያችሁ usually መጣ I usually have coffee in my office ቡና ከጠጣ ቢሮ ውስጥ ነው all right I usually have coffee in my office ቡና የሚጠጣ ከሆነ የት ነው የሚጠጣው ቢሮ ውስጥ ነው always ነው የሚጠጣው አይደለም usually ነው አብዛኛውን ጊዜ ነው ወደ ውጭ ግን ላይወጣ ይችላል I don't know ቀጥሎ ያለውን ደግሞ ኒውስት okay and do you ever go out for coffee or for a coffee do you ever go out for a coffee or for coffee no I never go out for a coffee አይ ለቡና ወደ ውጭ አልወጣም ያው ቀደም ኦፊስ ውስጥ ነው ብለዋል all right ስለዚህ ለቡና ካፌ ወጥቼ or ሆቴል ሄጄ አልጠጣም ነው okay do you ever go out this is the American style have you ever ከሚለው do you ever okay we say do you ever እዚህ ጋር በጭራሽ የኔቨር ተቃራኒ ኤቨር ስለሆነ ሌላ ጊዜ ለምጣዝች ላይ የዛሬውን ይነካብኛል አልፈልግም ስለዚህ do you ever go out for coffee no I never go out for a coffee አይ ለቡናስ ወደ ውጭ አልወጣም ቀጥሎ ምን ጠየቀችው what time do you finish work ስራህን በስንት ሰዓት ነው የምትጨርሰው I finish work at 5 11 ሰዓት ላይ በኢትዮጵያ ኦኬ ግን በፈረንጅ እንግሊዝኛ ስለምንማር I finish work at 5 o'clock I finish work at 5 o'clock ቀጠለች ኦኬ የመጨረሻው part what do you do after work ከስራ በኋላ ምን ታደርጋለህ what do you do after work ምን አለ I get home at 5:30 I arrive home ማለትም ይቻላል I get home ማለትም ይቻላል I get home at 5:30 I have dinner with my family ከቤተሰቦቼ ጋር እራት እበላለሁ at 2 or at 2 o'clock what do you do after you get home እቤት ከደረስክ በኋላ ምንድነው የምታደርገው ኦኬ መልሳ ትጠይቀዋለች ኦኬ ወይ እሱ ያልመለሰውን I help my son with his homework I help my son with his homework ልጄን የቤት ስራውን አሰራዋለሁ እንግሊዝኛ አስጠናለሁ የሚል ነገር የለውም ማስጠናት የሚል ነገር ስለሌለ alright ምን ይላል ልጄን የቤት ስራውን በቤት ስራው ልጄን አግዘዋለሁ ጥናቴን አግዘኝ ይላል እንግሊዝኛ እንጂ አስጠናኝ ስተዲ ማጥናት ነው ኦኬ ማስጠናት የሚል verb ስለሌለ help someone with his homework and then so can you help me with my homework that's it I help my son with his homework ልጄን የቤት ስራውን አሰራዋለሁ አግዘዋለሁ አስጠናዋለሁ whatever okay after that ከዛ በኋላ I watch TV with my wife ከባለቤቴ ጋር ቲቪ አያለሁ I finally go to bed at 4:30 አራት ተኩል ላይ ከምሽቱ alright ወዳልጋ ሄዳለሁ finally በመጨረሻው I finally go to bed at 4:30 ምን አለችው ስትዘጋ
Thank you for your time. Thank you for your time. Anytime አለሱ ግጥም ሊገጥም ፈልጎ አይደለም። አንድ ሰው thank you ሲለን ብዙ ምላሾች አሉ። you're welcome ይባላል። not at all ይባላል። anytime ይባላል። ብዙ ምላሾች አሉት። እስቲ የነዚህን የሁለቱን ጥያቄና መልስ ወይ ምልልስ እናዳምጠው። መልሳችሁ መላልሳችሁ ስሙት። ያን ጊዜ ኦኬ ይዋሃደናል፣ ከኛ ጋር ይዋሃዳል። ፕሊዝ ሳትሰሙ ሊስኒንጉን ሳትሰሙ በጣም ስለሚጠቅም ያስተማርኳችሁን ነገር መማር ስንል መጻፍም ነው፣ ማንበብም ነው፣ መናገርም ነው፣ ማዳመጥም ነው። የምጠይቃችሁ ነገር ቢኖር ሳትሰሙ የመጨረሻውን የነዚህን ጥያቄና መልስ የሰዎቹን ሳትሰሙ እንዳትዘጉት። And be unique. Good afternoon, sir. My name is Malat. May I ask you some questions? Yes, you may. Thank you. What time do you usually get up? Well, I usually get up at 7 o'clock. What's the first thing you do in the morning? I have a shower and have breakfast. Why do you take a taxi to work? Is your workplace far from your house? That's right. I always take a taxi to work because my office is far from my house. What time does your workday start? I start work at 2:30. When do you usually have lunch? I have lunch at 7:15 with my friends. Where do you prefer to have your coffee? I usually have coffee in my office. And do you ever go out for coffee? No, I never go out for a coffee. What time do you finish work? I finish work at 5 o'clock. What do you do after work? I get home at 5:30. I usually have dinner with my family at 2 o'clock. What do you do after you get home? I help my son with his homework. After that, I watch TV with my wife. I finally go to bed at 4:30. Thank you for your time. Anytime.